guys, I've missed you. But I know and all that. Just busy. But if you can't more like I'm over, I do story times on TikTok and also here on YouTube. I do story times, and if we are turning, you wanna app and you wanna be part of this family, make sure you subscribe on this channel so that is a cool and also one story every time this poster. And I'm glad that I have on the channel story for the so please subscribe. Okay, guys, nasi story. Ndibhalelwe anonymous. Uthi ndayibona ibhokisi yakhe isehla. Ndandiyazi uba ngubani ombuleleyo. And loo nto yandenza uba ndibe nenzondo ndifuna ukuziphindezela. Uthi siqala kanje isitori sam. Mna ndikhulelwe nomama wam nesister yam. Sihlala nje kamnandi singenangxaki nje. Utata wethu ke washiya sebancinci wasweleka. Phofu loo nto leyo khange kwenza umehluko ezimpilweni zethu ngumama wethu bezama ngandlela zonke ukuba silale sityile. Uthi ke besifunda isikolo ingekho nto singayithengelwa, ingekho nto singayifumananga. Yahamba iminyaka, nganyaka uthile umama waqalwa sisigulo soba abe neswekile futhi abe ne-high blood. Loo nto ke yamenza uba kube nzima kakhulu ukuphangela kuye. Ngoku le high blood yavele inyuke nje, angakwazi ukuphangela kakuhle. Uthi nje into yakhe yavele yawesi nje. Uthi ngapha koko futhi yayinesiroko le nto yakhe uba utheni yena egula kanjena kodwa ugula nezigulo zembini qha asikho esinye esibonwayo. Uthi wagula umama to the point yoba wafuneka uba ahlale ekhaya angabi saphangela alale ebhedini. Uthi izihlobo zikude ke yilaa nto yefemeli, iifemeli zingoobani, ubona ifemeli ziqakekile. Akekho umntu ofuna uzidibanisa nathi. Ndim nesista yam funeka sijongene nomama sibancinci njalo. Uthi sasemjonga simkhathalela ke kasithatha ii-turns ngezinye imini ibe ngubani esikolweni ngathi uwesa umama omnyangayo ashiyeke emjonga umkhathalela. Uthi phofu loo nto leyo ingasihluphi nasemoyeni, asikuthanda ukunakekela umama wethu because sasiyiqonda uba akanayo omnye umntu ngaphandle kwethu. Uthi samhoya kumama kunjalo nje sibancinci sina-16 years old, umama egula kunzima. Uthi letha loo nto uba kutyiwa apha endlini ayikho. Sasiphuma ke sekoomakhelwane siyocela emizini, sicela unkinqa into ethile, sithetha into ethile. Ubona abantu bade bajikiwe sithi ngoba sikinqa umhla nezolo. Until this one day apho khona ndandiyonkinqa ndadibana nokhansela wendawo. Uthi ukhansela wendawo wayemthanda to the point yoba wayengathi ngumntu utata nje onice kakhulu kuye. Uthi hayi ke ngakho nto angabathengeli yona kuwabo. Babeqomba okay at least bayathandwa ngukhansela, uyayibona i-situation abakuyo, uyabasapota. Uthi wayeyithenga igrocery yonke ayimise ngasekhaya. Uthi sibulela siqomba kanti uyasinceda, asimazi uba kutheni eyenza yonke le nto but uyasinceda ngoba ayenze. Uthi kwakumnandi ke ekhaya laphinde lafudumala ekhaya, ibe nto umama lele ebhedini sasikwazi uba simtyise naye nathi sihlale sityile. Uthi mina zanethile sithe sisahlela apha ekhaya kwakumntu onkqonkqoza emnyango. Uthi siqoma ngubani unkqonkqoza ebusuku kangaka. Uthi wanqonqoza umntu emnyango wathi ndim ukhansela ndivuleleni. Uthi waqomba uzofuna ntoni notata ebusuku kangaka. Uthi wawuvula umnyango, wathi ngowuvula umnyango, lo mnyango uvulwa nesister ka-Anonymous. Uthi wathi evula umnyango nje wabethwa ngelitye entloko wayowaphantsi. Xa sekejonga ukhansela wenzani, wabesetsibela kuyo ukhansela. Usista wakhe ndithi uwe phaa, ubethwe ngelitye uwe phaa ufeyintile. Uthi watsibela kuye ke. Uthi wamdlwengula kanjani ukhansela. Uthi ngexesha yenzayo yonke le nto ndiyambuba ndenzeni. Uthi ucinga uba ndingatya imali yam nje kweli khaya leni nitye zonke into zam ningafuni ukundibhatala, ndicinga uba izawubuya njani. Uthi wayenza into abayeyithanda. Ndijonge usista wam phaa andimane noba usaphila noba kaphili na. Uthi ndithe xa ndiphakamisa amehlo ukhansela sekeyigqibele into yakhe, seke ndiphakamisa amehlo ndifuna ujonga umama wam uba uyayibona nale nto eyenzekayo. Uthi ndamjonga ndambona umama sehla iinyembezi kodwa akakwazi ukuphakama, ayikho into akwazi ukuyenza. Uthi zehla iinyembezi kumama ndambona uba uyafa ngaphakathi kodwa akho nto azawuyenza. Uthi waphakama ke ukhansela waphuma, yayindim ke lowo ndibeleka ndile kusista wam ndiyomjonga uba usaphila na. Wathi xa efika usista wam xa usaphila ubethiwe njengelitye wafeyinta.
uthi waphakama ke usista wakho uba urayithi ngoku kwenzeke ntoni, omnye uba kwenzeke ntoni, omnye achaza uba ndireyithiwe ngukhansela uye wangena apha. Uthi sithe sisaxoxa loo nto asijonge umama wethu ebhedini, ujonge phezulu, amehlo wakhe athe uyabonakala uba ikhona into efana. Yaba sithi ke abo sisondela kuye siyomjonga uba utheni na. Xa sifikayo akaqhwanyazi, uvule nje amehlo. Sayiqonda ke apho uswelekile umama. Uthi yaba sithi ke abo sikhala ngobusuku, asanoba sikhala sikhwaza abani, siyakhwaza. Uthi ngelakhe ke waphuma umakhelwane, wasondela umakhelwane lowo wabuza kwenzeka abantwana babo caba ke bayayichazela uba umama lona uvele wanje wakhamisa. Usasikwazi uyichaza into yoba siretshiwe, sakuchazele uba umama uswelekile ngoba zimbini ezi zinto zenzekile, zinkulu zombini, asenoba masichaze yiphi. Uthi wathi sithi umakhelwane ndizawufolela amapolisa bazawubiza abantu kwenzeke nto, phuma abantwana bam beyani kwenye indlu. Uthi asikwazi nokuchaza uba kahle kahle le nto iqale kanjani and ngubani oyenzileyo. Baza ke abantu ekuzeni kusa, afika amapolisa ne-forensic. Uthi ke wathathwa umzimba kamama wabo uyobekwa emoshwali. Phithi sekufika nefemeli nezihlobo ezikude bezingumfana, ziyafika zivile uba umama ubani uswelekile. Uthi ke ngumakazi othile wombela phambili, efuna ukuthatha amafa, efuna ukuthathela izinto kuye, wena wengcwabo wena ntoni, efuna icontrol ngokwakhe. Well, sasingenangxaki, sasibancinci singazi into, ngubani wena ephatha umngcwabo ena-16. Uthi ke wawuphatha umakazi wakhe umngcwabo, yonke into wayiphatha sadlula isingcwabo sikamama. Uthi ucaba yena wezile emngcwabeni, bekhona wamngcwaba naye umama. Uthi noko bagqithe isingcwabo sahlalisa phantsi umakazi wethu engekahambi nje aphindele emzini wakhe, samxelela uba sicela ukuxelela uba kwenzeke ntoni kuba busuku. Wathi ndiyayazi mama usisi begula, akho umntu angayaziyo uba usisi begula mos, uswelekile usisi begula, umelwe yintliziyo begula laa mntu. Uthi sicela ukuxelela qeni uba kwenzeke ntoni. Kuye kwafika ukhansela apha, wenza oku kum, wabetha usista wam ngelitye, kwenzeka oku. Uthi umakazi wam waba ngulo uqhashambulayo uthi, bantwana ndini niphambene, umntu ohloniphekileyo ke ekuhlaleni yaveni ithi wenzeka into umama wenu uba begula, ngoku nifuna umntu ombleyima kuyo yonke le nto nenzayo. Uthi yajika into yajonga kuthi, akazange asikholelwe. Ndayiqonda apha le nto funeka ithathelwe ndim ezandleni, izawuba ndim ozawubangela uba naye ukhansela ngenye imini yehleke ibhokisi. Washiya umakazi wethu, phindele emzini wakhe, lashiyeka ikhaya libetha umoya kwampengempenge. Akukho mntu osincedisa sibancinci nje, akukho mntu ohlala nathi, kodwa ke zasikhona igrosari ngoba ezi zezingcwabo zazishiyekile. Saqhubeka satya nesista yam, mna siya esikolweni. Ndandiyazi mna ngaphakathi uba ndifuna ukuziphindezela. Uthi safunda kunzima kunjalo nje, sathe safunda ke, wacaba ke siyafunda siyama kwaba ngoko grade 12. Uthe kupasani kwabo kwaba nzima ufumana umsebenzi, kwaba nzima ufumana iyunivesithi. Sorry. Uthi ke ngoku le yunivesithi aside siyifumana asanoba is because of ii-marks or because of intoni, but sasipasile ngeyethu indlela, but asisifumane isikolo. Well, mna ke ndacela umsebenzi wophangela njengo-anti kwakhansela. Khansela wonwabile uphila i-normal life yakhe ngumfazi wakhe nabantwana bakhe, mna ndacela uba ngu-anti phayana. Andimali noba kasayicingile le nto wayeyenzile okanye uyilibele, okanye sekayiqhelile uyenza le nto ebantwini. Ndaphangela phayana ke ndisenza yonke into njengesiqhelo. Ndazixelela uba uzofa lo tata, uzofa futhi uzofa kabuhlungu. Uthi yeba ndim ke lo ufumana amasentana phayana kukhansela, ndawafumana amasentana, ndaqonda uba ndiza kumthumela ngenkabi okanye ndimdlise okanye ndimenze njani na. Wathi hayi mani ndiza kucacisela xa ndimdliswe budliswe ndim, ngoba kaloku ndim ophangela apha, ndithi mandimthumele ngabantu. Uthi ngaloo mini zange ndiphangele, ndahlala ubusuku bonke ndilindile for ukuva isibham uba zizawukhala na aba bantu ndibathumelele bayile na. Uthi bafika ke phayana, wadutyulwa ke ukhansela lo ngabo bantu abo,
uthi ke ifamily yakhe akayabi ichaphazeleka na. Okay guys, uthi ke ukhansela waye wadutyulwa ngaba bantu aye bathumela uba mababulale ukhansela. Ifemeli kakhansela yachaphazeleka, akayazi uba kanjani na. Wacaba ke zange basweleka abanye abantu baye basinda, caba ke wadutyulwa ezindaweni ezithile, we don't know. Ukhansela bamngcwaba ke ndabo, futhi naye wavuka wahamba waya esingcwabeni njengesiqhelo, wangcwaba naye njengoba ukhansela naye wayemngcwabele umama wakhe. Uthi waqhubeka ubomi, waphila umfazi kakhansela nabantwana bakhe, naye usaphangela phaa. Wayefile ngathi akakawenzi umsebenzi wakhe, akakawugqibi because abantwana bakakhansela banawo umama, bona abanamama ngakhansela. Uthi ndahamba nje ndaye emntwini ndafuna into yogulisa laa mama wabo, nabo bazoyifila le ntlungu saseyifila kusithathela umama wethu. Uthi ndangekho umntu engabafakanga yona, ndiyazi babengenzanga nto bona, kodwa ndandiyifila uba andikawugqiba umsebenzi wam. Uthi abantwana bakhona bavele basiyeka isikolo, ndabafaka nje isichitho. Uthi basiyeka isikolo, mama waphayana wavele wagula nje, wangumntu onezilonda ezingaziwa uba zisuka phi. Ndandifuna ukubavisa ubuhlungu ngoba nathi asinawo umama ngenxa kakhansela. Uthi ndave ndajika ndangumntu endingamaziyo nam, ndangumntu onenzondo nenkohlakalo ngenxa yento eyenzeka kum yoba mna ndidlwengulwe, umama wam ebukele wade wasweleka. Sibheka apha i-stories guys. If you're listening to stories kanje and ufuna ukuba more of these stories, make sure you subscribe on this channel. Make sure you like this video also. Ubuka nezinye iivideo. Ngaleyo ndlela ndizawuyazi uba uyathanda ezi story futhi ndibuke nezinye istory. Can't wait to see you next time. Bye.